Ac 1, 2, 3 lawr â hi ydi yma yng nghanolfan gleifio Meirion dan ni nghanol y cystadleuaeth rownd derfynol hanner 160 oed y veteraniaid y fan hyn rwan gyda Alwyn Mancini cyn reolwr Carfan Cymru ar 1 a'r 2 Brian Sankey a'r 3 bachgen o Bonsenni Hywel Hafar Eddie Maguire yr holl ffordd o Zela Newydd ond bellach yn byw yn y Dre Newydd a'r 4 a'r 5 Andrew Morris ddod i'r brig yn y gystadleuaeth yma llynedd ac wedyn draw yn y pen draw na Hywel Wigley Jones Wiggs fel da ni'n nabod o Lan Uwchlyn yn y pen draw na dyna nhw'r cystadleuwyr felly golwg ar Hywel Hafard yma'n hyn a wedyn draw ni at Andrew Morris wedyn yn tar ystodiau hirion ar hyn o bryd cyfle i gael golwg ar ei technegau nhw sbio pa mor hwydd mae Hywel Hafard yn cneifio fanna pa mor lan ydy'r croen ar yr oen dim y brasiad o gwbl pob tamed o wlad wedi mynd yr un peth y wir lawr y goes ola yma i Andrew Morris y fan hyn y Rhys Morris i fab wedi llwyddo yn yr adran iau yn gynt yn yr wythnos ond rwan cyfle i'r hynafgwr Andrew Morris yn dal yn cneifio yn gyflym iawn am ei oes chwarae teg iddo fo yn fan hyn ag ar un wedyn Alwyn Mancini hefyd yn hedfan trwy'r rwyd yma 4 ohonyn nhw'n y gorlan lle mae arni ar hyn o bryd y trydydd allan ar hyd yn bwrdd rwan y Brian Sankey yn dod ar ysgolli 2 ar ail allan ydi wir dros yr ysgwyd na wedyn a ni a unwaith eto golwg ar stodiau hirion Hywel Hafard sy'n gyda ni fan hyn 2 handpys yr un gen i bob un o'n nhw'n rhagol iddyn nhw gael traffaeth o fo un mae bosib newid i'r llall os di'r byd yn gweith yn gywir ond Andrew Morris ar y stodiau hirion i hwn mae'n drawiad am drawiad rhwng y fo a Hywel Hafard yma nhw'r Eddie Maguire wedyn y stodiau dwytha ar yr ochr dwytha iddo fo lawr y goes na fo Kiwi yn fan hyn yn boblogaidd iawn ymysg y cyneiddwyr yn y cyfuniau yma wedi cneifio ar hyd ar lled Gogledd Cymru yn ei gyfnod ac yn gymeriad adnabyddus iawn ac wedyn mewn â ni Hywel Hafard rwan ar oen nesaf gyda fo allan 4 gan Hywel Hafard 4 gan Eddie Maguire 4 gan Andrew Morris felly mae o'n mynd i fod rhwng yr rheina o ran cyflymdra ond cofiwch mae'n afurniadu ychwanegol i lawr yn y corlanau cefn cyn penderfynu pwy fydd yn fuddugol yn y rownd derfynol y veteraniaid dros hanner cant i 60 oed y fan hyn. Heinegger ydy'r enw ar y trowsus, Lister Nexus ydy'r peiriant, Heinegger o bosib hefyd ydy'r handpys, mae'n gymysgedd o offer yn cael ei defnyddio, mae pawb yn cefnogi'r diwydiant cneifio yn y pen draw, dyna'r pwynt cefnogwch chi fo trwy ddefnyddio gwlan, cymaint as i bosib wrth ddewis y defnydd y dillad. Y 4 ydy Eddie Maguire y fan hyn i bwyso'r botwm coch gyda. Zela Newydd yn mynd â hyd y ben. Bosib iawn sy'n ei dweud ar y marc bwr.